Lisod, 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 diri sa kalibutan dagan. Galisod, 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 daghan, galisod. Ang mabuhi sa kalibutan dili jud sayon. Og wala kay kwarta masayon, sayon ra ka. Kwarta-kwarta akong permi madungog sa mga tao. Kwarta-kwarta ang problema sa mga tao. Dagan-dagan nang nadamay nga bata sa kalisod. Bata pagani ka ayo gibaligya na ang iyang sulod. Giabusaran sa tagagawas o gihimong panapi. Pero atay mabuhat kay kailangan natog sapi. Dagan ang napriso tungod sa kalisod. Dili tanan naa sa sulod. Dautan ambot lang ning uban kailangan makatunog para makairog. Bisag gabi ing dako kailangan makapanapi para makakitag dako-dako nga sapi. Samtang ako gadako permi na lang magduko. Permi makakita og mga taong galisod. Permi makakita og mga taong galisod. Lisod, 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 diri sa kalibutan dagan. Galisod, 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 daghan, galisod. Bisag alas dosing dako dili makatulog kay ang tiyan way sulod pero kayanon pagabot sa panahon nga pun ako nasad ang makatabang sa mga taong galisod. Ako nga gakanta o sasad ko sa taong galisod pero way lisod ug kita tanan maning kamot og di mapadala sa kalisod. Bahalag dagan og kulang sa ato. Importante makabarog pa og naapay pag-asa. Walay mawadan og pag-asa halab barog abantita. Kita mawadan og pagdaom og pagsalig og atong ipalalom atong pagsalig sa kahitasan. Dili ta magpataas ug wala pata sa taas. Magpabilin ta nga sa ubos kay ang Ginoo galanta permi sa ubos. Bahalag na asa ubos. Importante wan nagpabilin og padayon sa pagkando sa labarog abantita halab barog abantita. Lisod, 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 diri sa kalibutan dagan. Galisod, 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 daghan, galisod. Purchase your tracks today.